Швыжьымта бзита, хвду ззабауа телебарапшгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква Лайло анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Транспорт 40 гӏарылахӏатӏ социальна рхара зму анхарта тыпква равтопаркква. Ажурналистква ранкъвакъвра апны Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания «Абаза хъвшара» аунашвачпагӏв Хъвына Фатима лынхара йайхьта йырпхьадзатӏ. Россияла йакӏвшаз алацӏараква ранкъвакъвра апны Шогьан Араби йгӏвыз йгӏвбахауа гыларта гӏатнагатӏ. Ареспублика чымазагӏвтараква апхьартаква, акультура нхартаква равтопарк транспорт 40-ла йалахӏатӏ. Черкесск акыт аплощадь апны амашинаква рцӏыпхаква арайон йгьи акъала муниципал нхартаква йрыттӏ ареспублика ахъада Темрезов Рашид. Ари класс C зму ацхърагӏара ласы айъазагӏвчва руыс швабыжта йарымайритӏ. Ауи ачымазагӏв айъазарта думгаскӏвагьи надзара хӏахӏала цхърагӏара злайзыгӏануырша йауаш зымгӏвала йадгалапӏ. Автомобили класса C идут в службу медицины катастроф. C класс зму гӏвмашинакӏ рылапӏ. Ауат знадзара хӏахӏву медицина цхърагӏара злагӏануршуш аужвгӏанчӏви айъазара йаквыргӏапста йадгалапӏ. Реанимациякӏ йапшта йадгалапӏ ари амашина. Амашина апны УЗИ, ИВЛ, датшагьи аппаратква алачпапӏ. Ари йазалху автотранспорт йгьи Б класс зму атранспорт айъазартаква йрадзатӏ. Амашина цӏапхаква айъазартаква рынхагӏвчва Черкесск акыт аплощадь апны йырквнайыргатӏ ареспублика ахъада Темрезов Рашид. Асквш 2016 йгӏашӏарышвта ари апш машината ареспублика анхартаква 100-кӏы айхӏа радзатӏ. Скорая помощь амашина йгӏахӏыртыз бзиан йхӏзыкъарцӏитӏ. Йхӏызхъун, ахъа амашинаквакӏгьи йыжвхитӏ, йпсахра атахъын, йуахьтӏала хӏайгвыргъьутӏ ари амашина шӏыц, амашина бзи шгӏахӏыртызла. Амашина оборудованиегьи бзиан йамитӏ, йхӏтахъу вес амитӏ, дефибрилляторгьи, ашинаквагьи, дана помощь злакъвуцӏуш асумкаквагьи бзиан оснащённый йтагылупӏ. Весгьи хӏапшитӏ, весгьи, ну, йбзиупӏ, йынхотӏ. Йхӏтахъдзата йгӏахӏыртатӏ. Оборудование йхӏтахъу зымгӏва тапӏ, ауагӏа рзгӏвадара ахъаз йатахъу оборудование зымгӏва тапӏ амашина. Аллахӏ дырзыразхатӏ йхӏызтыз. Ауи акӏвымкӏвагьи ареспублика йапшым апхьартаква апхьагӏвчва зланкъвыргуш автобусквагьи рырттӏ. Ари йцӏыхъвахауа асквшква рпны арыпхьартаква ауи апш автобуста 200 ръара рыртхьатӏ. Ауат анавигация системаква, тахографква рыквгылапӏ. Асабиква ршварагӏвара адара нкъвгара апны йатахъдзу аласыра ныкъвара гӏашӏазкӏуалагьи йадгалапӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи автобус шӏыцква рквнадыргатӏ ареспублика театрква. Ари анархаралагьи ауысква надырдзуштӏ. Хъвына Фатима, Мхца Артур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Черкесск къала зинфраструктура гьызму амикрорайон шӏыцква гӏаншитӏ, ауат йрыуапӏ Северный. Пщысквшала щтахьла утхъахта араъа уыжвгӏанчӏви стандартква йрыквыргӏапста онкология диспансер гӏахътхатӏ. Ауи азаман йгӏашӏарышвта адиспансер ачӏвагӏгӏвчва рынхарагьи йрылахӏатӏ. Ауат хӏреспублика йахъазымкӏва датшагьи регион щарда йгӏатыцӏыз ауагӏа тшырзынадырхитӏ. Хӏара араъа хӏангӏай хӏхирург Махва Зубер хӏйабадыртӏ. Аркъьараква зчпаз ауи йакӏвпӏ. Ужвы щардала тшайзынахӏырхитӏ датшагьи азцӏгӏараквала. Саща йпхӏа Ставрополь дсызгӏайын, ауыгьи мединститути ачымазагӏвтари дынхитӏ. Араъа йшпшдзу, йшбзиу лхӏватӏ. Ари ачымазагӏвтара зхъа йайъазауа Россия агӏвадахьы арегионква рбзазагӏвчва йырхӏвауата йугӏауа арат ажваква хвду рымапӏ. Онкодиспансер анхагӏвчва уахьчӏва йъаныргӏалу аухара йангӏамайтыпасызгьи ауагӏа рызгӏвадара ахьчӏварала йрылшауа зымгӏва рчпун. Ужвы тшгӏарзыназырхауа ауагӏагьи рцӏа йщардахатӏ, ауат йрайъазауа ачӏвагӏгӏвчвагьи йырлахӏатӏ. Пациентам теперь не приходится уезжать за пределы, они могут всё. Ачымазагӏвква хӏреспублика йтымцӏуата йатахъу айъазара араъа рпны йрауитӏ ужвы. Ауи магӏан ду амата йызбитӏ. Хӏреспублика ахъада Бориспий йпа Рашид йхъатала ауыхвараква шакӏвшауа йрыхъвыхуан. Хӏаргьи швабыж йхӏгвападзапӏ ари адиспансер шӏыц апны хӏынхарныс. Нхара угӏайта уызланхуш, йатахъу зымгӏва шуыму ангӏаугвынгӏвуагьи, анхара рыцӏа йагъьучӏварныс утахъхитӏ рахӏагьи. Хвысквшала щтахьла утхъахта аонкология диспансер аквпшыра ари акӏвын йшаъаз. Щардагӏвгьи кьангьаш рылан ари апроект абзазара йалалта дахӏврала нхараква джвыквнацӏушта. Араъа йынхарныс архьарат арегионква йгӏатыцӏта йгӏайыз айъазагӏвчвагьи гьмачӏгӏвым. Айъазагӏв Махва Зубер йадикӏылыз анхагӏвчва гвып айъазагӏв шӏа щардагьи алан. Ауатгьи ахӏбачва рдырраква рыцагӏвыршумцара ужвы дасузлагьи йхъвшара апны зуыс бзита йыздыруа ачӏвагӏгӏвта йынхитӏ. Араъа йыгӏбитӏ ачымазагӏв йшлайъазауа. Анхараква аудио йгьи видеота йдырхъвыхитӏ. Ауи затахъугьи ачымазагӏв йанлайъазауа йлыдыргалуа, йлагӏамбауатагьита йцузтын йгӏашӏарыс йшауаш акӏвапӏ. Хӏара хӏхъвшара апны лучевая терапия ззырхӏвауа айъазараква акӏвхӏыршитӏ. Ауи гӏвквпшыракӏла йакӏвшитӏ: ахъара лучевая терапия йгьи контактная хӏва йызпхьауа терапия. Брахитерапиягьи Сагинова аппаратла йакӏвшитӏ. Араъа ачымазагӏвква йызларайъазауа анхараква гьмачӏым. Айъазагӏвчвагьи апхъала йыззымгвыхузгьи ужвы ауыжвгӏанчӏви заман йаквыргӏапста йадгалапӏ рынхараква. Ауи апшта дукӏ мцӏуата торакальный хирурггьи дгӏаншатӏ. Ауи ахӏатырла ужвы ареспублика утымцӏуата арапхӏаква рыркъьара акӏвырша йауитӏ. Онкология чмазагӏвыраква рпны аркъьараква рахӏа щардата йгӏарысабапхауа агӏамальква ракӏвапӏ. Ащарда апны аркъьара ачымазагӏв дзырбзихауа гӏамальта йаъапӏ. Лучевая йгьи химиотерапияква магӏан ду зму нархъага гӏамальта йалквауа ракӏвапӏ. Хирургия гӏамаль йатасхӏвахитӏта рахӏа йхъаду акӏвапӏ. Ари онкодиспансер ачымазагӏв хирургия гӏамальла ауи йцхърагӏара апны йатахъу зымгӏва аъапӏ. Араъа пщызджьарта апны йатахъу зымгӏвала йадгалу аркъьараква акӏвдыршитӏ. Ауат йрыуапӏ малоинвазивна ркъьараква злакӏвдыршауа эндоскопиягьи. Ужвы ари адиспансер агематология хъвшара акӏвапӏ. Араъа ачымазагӏв йызлайцхърыгӏуш адунейла айъазартаква рпны йгӏарысабапхауала ахъвшвква зымгӏвала йадгалапӏ. Аинновация айъазара апны гематология магӏан ду амата йпхьадзапӏ. Иммуна йгьи химия препарат шӏыцква зымгӏва гематология апны йгӏахъыртӏитӏ. Ачымазагӏвква хӏызларайъазуш ауат алшараква зымгӏва хӏамапӏ. Ауи йтлапӏу таргетная иммунотерапия акӏвапӏ. Йагӏвса заманква ачымазагӏвква рхъа йайъазара ртахъыта айъазагӏвчва йырзыпшгӏауата датша регионква йанцуз. Ужвы йбергьыльу клиникаква рпны аонкочымазагӏвква рырбзихарала йгӏадрысабапуа зымгӏва ачӏвагӏгӏвчвагьи аланакӏуата Къарча-Черкес онкодиспансер апынгьи йаъапӏ. Хуна Фатима, Мхцы Артур, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз апщаша ауацӏа уысквала министерство апны ари министерство анхагӏвчви ажвлара уыснкъвгагӏвчви ртшхъвагаква рквнадыргатӏ. Алачӏвара ахъа зынхара хъвдаквцӏараква зырхъйауата йалацӏыз анхагӏвчва гӏаргвалашвахуата хъмаштылра дакъикъа акӏвдыршатӏ. Уадыргӏвана йгӏайззаз зымгӏвагьи тшырзынайырхатӏ Къарча-Черкес ауацӏа уысквала аминистр. Ауи йгӏаликӏгӏатӏ йанакӏвызлакӏгьи апшта ари аведомство анхагӏвчва ачвгьахара йшабакӏуа, акъральыгӏвчва ртынч бзазара рхчауата акъральыгӏва ауагӏахъа гӏальаматраква йшрызгылу. Коллектив министерства встречает главный профессиональный праздник. Хӏминистерство анхагӏвчва ари агвыргъьахъв йхӏаракӏу анхара гӏарбараквала йапылтӏ. Зхъвдаквцӏараква надзара хӏагӏала йакӏвзыршауа агӏвычӏвгӏвыс рыцхӏагӏа йазгвалымсын. Ари акӏвапӏ йызлагӏалукӏгӏауа ари анхара гӏалызхта Россия ауи абзазагӏвчва йырзынхауа ауагӏа. Мальцев Олег МВД анхагӏвчва рквра разцӏабыргзлара ахъазла аразыра ажваква рыквнайыргатӏ, аветеранкви ртгӏачвакви драйхӏвахӏвтӏ. Агвыргъьахъв айззара апны зынхарала бзита тшгӏазырбаз анхагӏвчви ахабзахчара апны адахӏвраква йырзынадзази Мальцев Олег аведомство ртшхъвагаква рыквнайыргатӏ. Атабиев Темирлан Россия ауацӏа уысквала аминистр йунашвала аполиция аполковник хьзы йквнадыргатӏ. Ауи абашта азынхара сквш 23 айттӏ. Апхьарта дангӏалгазлна Ростов аюридическа институт дцӏылтӏ. Йынхара Усть-Джегутӏы район апны йджвыквицӏатӏ. Чтобы стать хорошим полицейским, в первую очередь нужно трудолюбие. Аполиция уынхагӏв бзихара ахъазла анхара бзи йубара, дисциплина азлара атахъыпӏ. Йсыцынхауа зымгӏвагьи згӏвадара багъьала срайхӏвахӏвитӏ, ргвтаракви рмурадкви зымгӏва хъйаргӏатӏ. Ари агвыргъьахъв айззара апны Къарча-Черкес МВД чӏахӏра зму анхагӏвы гвыплацӏала йгӏалыркӏгӏаз здыруа заджвыпӏ Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания директор Казиева Светланагьи. Это большая честь для меня стать почётным сотрудником органов внутренних дел. Швабыж йсгвапапӏ ари апш ртшхъвага гӏасквнадыргаз йгьи ауи хӏынхагӏвчва гвып зымгӏва йыргӏатгарата йызбитӏ. МВД анхагӏвчва зымгӏвагьи згӏвадара багъьали нцӏраурали срайхӏвахӏвитӏ. Рансимш нхараква рымщтахь дасузлагьи йунагӏва дабгата, дызгӏвадата дхъынхӏвыхыргӏатӏ. Аполиция анхара швабыж шварагӏвара ду зпщылу ачӏвагӏаква йрыуапӏ. Ауат рансимш нхара апны рынцӏраква йырзымхъвыцуа ачвгьахараква йырпшӏагылитӏ. Йгвасрапӏ ауат йрыуа азджьакӏ зынгьи ртгӏачваква йшырзымцахуаш. Аполиция алейтенант Башкаев Ануар ачвгьахагӏвы йгӏакӏрала анхара далацӏтӏ. Ауи йквнадыргаз амедаль хъацӏара йылата дызбжьаз йан Кочкарова Люда йлырттӏ. Агвыргъьахъв йбыжьгаз ахӏвахӏвраква йырхъазымкӏва ахъмаштылра йгӏалахуштӏ айззара ацӏыхъва зымгӏвагьи йацхъырхыз акартква. Хвына Фатима, Ламхъва Альбина, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Украина йакӏвшауа йазалху айсра операция йалакву хӏхаквлагӏвчва фыррагӏа дырбауата Россия Федерация гӏальаматраква рхчитӏ. Ауат рхъацӏара йаквшахӏатта хӏычкӏвынчва артшхъвагаква рквнадыргатӏ. Жуков ймедаль гӏайквнадыргатӏ Кӏьылдза Маруф Мухӏамад йпа. Ахвыжвхъацӏа йазалху айсра операция ахъа джвыквлыщтара афронт пшцӏапӏ. Швара зымдыруа, зкъраль ахчара хӏатырла зхъа йамайгьдзауа дгӏвычӏвгӏвыспӏ. Гвымкыт йауу асержант айцӏба Хӏакъвана Алан Россия Федерация Президент йунашвала Суворов ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Ауи амедаль гӏазыртуаз хъатачӏвхъацӏара гӏазырбаз айсыгӏвчва ракӏвпӏ. Кълыч Расим Резуан йпа Гвым дауапӏ, За отвагу амедаль гӏайырттӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ахъацӏара орден гӏайыртырныс йщаквдыргылтӏ. Йазалху айсра операция йапхъахауа амшыщтара далапӏ, йапшым ахвыртаквагьи йадзатӏ. Кьынджьакъвыл Ринат Псыжв кыт дауапӏ, Святой Георгий йджьуар аборч азцӏабыргызлара алдырггӏа знак гӏайквнадыргатӏ. Зкъральыгӏв борч зырхъйауата йазалху операция йалакву хӏхаквлагӏвчва рхъацӏара хӏаладухитӏ. Ужвы ареклама швапшы. Сынок, дай мне 2000, я куплю себе две вещи. Мама, на тебе 2000 и купи себе две вещи. Пап, и мне дай 2000, тоже хочется две вещи. Доча, на тебе 2000 и себе купи две вещи. Милый. 585 золотой. Две вещи за 2000. Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Чавыча, семга, красная икра на рыбной ярмарке «Дары Камчатки» с 16 по 19 ноября в Доме предпринимателя, Черкесск, улица Горького, 8. Только 19 и 20 ноября с 9 до 19 часов пройдет ярмарка белорусской обуви «Марко». Женская и мужская коллекции обуви из натуральной кожи, а также куртки, пуховики. Много новинок. Черкесск, улица Горького, 8. Центр развития предпринимательства напротив Парка Победы. Мы открываем свои лица, чтобы вы открыли нам свое сердце. Узнайте подробнее истории женщин, живущих с ВИЧ, на womanplus.info. Уважаемые граждане, доводим до вашего сведения, что на территории Карачаево-Черкесской Республики работает Госюрбюро. оказывающие бесплатную юридическую помощь гражданам, относящимся к льготным категориям, в случаях и в соответствии с Федеральным законом о бесплатной юридической помощи в Российской Федерации. Вы можете прийти на личный приём в Черкесске по улице Красноармейская, 33, обратиться по телефону 28 00 56 или оформить электронное обращение на сайте gupkcr.ru. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Ауагӏахъаква йгьи адинква йрыдкӏылакву разазы ащаква ралкӏгӏараква ъагӏахъыртӏуаз автор нхараква йрылапшуата хӏреспублика ажурналистква ргвтала анкъвакъвра акӏвшатӏ. Ауат дапхъагылагӏвхатӏ Къарча-Черкес къральыгӏва телебара «Абаза» редакция унашва хъызцӏауа Хуна Фатима. Ари анкъвакъвра хӏреспублика ауагӏахъа уысквала, ажвлара коммуникацияквала йгьи печатьла министерство йакӏвдыршатӏ. Апхъагылагӏвчва Черкесск акультура дзы апны йдрайгван гвыргъьахъвла арчвхъвага швъаква рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Ажурналист Хуна Фатима йадылгалыз анатра «Йагъьу ателебара интервью» номинация апны зымгӏва рацкӏыс йагъьта йырпхьадзатӏ. Ауи гӏазквчважвуз йапшым ауагӏахъаква йгӏарылцӏыз агӏвыджь йгӏандыршаз атгӏачва ракӏвпӏ. Адыгьхӏабльа район Спарта акыт апны тгӏачва гӏальаматкӏ бзазитӏ. Узайхӏвапсуш азаза аща зызбжьу Тхӏакӏвщынргӏа ртгӏачва дзачӏвызлакӏгьи, йдуу йхвыцугьи йджьащахъву йара йалкӏгӏаракӏ йымапӏ. Аунагӏва апшвыма Валерий дабазапӏ, Согъвым дйытӏ. Хуна Фатима зажва цӏабыргу, зхъвыцра цӏолу, здунейпшыща пшдзу дгӏвычӏвгӏвыспӏ, джурналисттӏ. Натрыпхьадза цӏолата дадынхалитӏ, лгвы ахацква йрылымскӏва аэфир закӏгьи гьцум. Ауаса Фатима швабыж лхӏаль ащаквгвы йгӏалцӏла, лгӏатгараква дрыквчважварныс бзи йгьылбум. Ари сыгьсхъазым йызгӏатгару, йадынхалыз зымгӏва йыргӏатгарашва йызбитӏ, йауа ухӏварыквын, программакӏ ауи сыгьсхъазым йадынхалу йрежиссеругьи, йоператоругьи, ажурналистгьи хӏалапӏ. Ари хӏпрограмма апны хӏазквчважваз Спарта тгӏачва пшдзакӏ, тгӏачва бзикӏ хӏарыквчважватӏ, Тхӏакӏвщынргӏа Елени Валери ртгӏачва. Елена дгречанкапӏ, Валерий дабазапӏ, ауат рыхӏвссаква, хгӏвыхӏвсса рымапӏта, архьарата уагӏахъаква йауу ачкӏвынчва йрыццатӏ, швабыж хӏвапсагӏвата йбзазитӏ. Йсхӏвара стахъу, йанзымдыруазгьи йгьзымдыруазтӏ, ауаса уанрабадыррагӏан арса гвапагӏаракӏ гӏархъыцӏитӏта тгӏачва йауу дасузлакӏгьи. Швабыжта йсгвапхадзатӏ, срабадыртӏ, йгьи арса программа пшдзакӏ рзыхӏчпара хӏтахъхатӏ. Йари швапха пшдзапӏ уахьчӏвала хӏреспублика апны уагӏахъа щарда ъабзазауа хӏреспублика апны арса ауагӏаква швабыжта пшдзата йшацбзазауа, йшацӏагылуа, йшацацхърагӏауа, йгьи ауи акӏвзапӏ хӏызрыпшдзауа йгьи хӏщтӏызхуа. Ужвыгьи зынхараква гӏалыркӏгӏаз йрыуапӏ Къарча-Черкес къральыгӏва телерадиокомпания нхагӏвчва Адзын Азамат йгьи Савенко Ольга. Темыр Альбина, Даур Фатима, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ноябрь 10-12 агӏан Санкт-Петербург апны ауагӏа культура антология презентация акӏвшатӏ. Россия йакультура тынхата ари антология объект 100 алашватӏ. Ауат йрыуапӏ абазацӏас чӏапщара. Асквш 2022 йшгӏадыруа акультура атынхара йазынархапӏ. Ауи асквш йаквшвауата йазынархата ноябрь 11 акъала Санкт-Петербург апны апрезентация проект «Золотая антология народной культуры» хӏва йзыхьзу йакӏвшатӏ. Ауи апроект апны нематериальное культурное наследие Россия хӏуагӏахъа йгӏадырбун. Апроект гӏанзыршаз акультура аминистерство Российской Федерации ракӏвпӏ йгьи ауи уысла йырцхърагӏауа хӏуагӏахъа акъральыгӏва апны Дом народного творчества Поленова ракӏвпӏ. Ауи апроект апны абаза хӏуагӏахъа хӏцӏас, апхъанчӏви хӏцӏас чӏапщара зхьзу йаланагтӏ. Ауи ацӏас апны йзырхӏазырыз, йакӏвзыршаз, йгӏазырбахыз Центр культуры и досуга хӏрайон анхагӏвчва ракӏвпӏ. Ауи тӏакӏв унаскӏьахырквын, апхын ауацӏа йгӏахӏырхӏвыз аматериалква хӏрыхӏазырын йырзаухӏщттӏ. Ауаъа йаланакӏуаз акартква, авидеоматериалква, йара ачӏапщара ззырхӏвауа, йыззырчпуз апхъанчӏви ауи ацӏас йамагӏну ззырхӏвауагьи йаныта ауат зымгӏва йырзаухӏщтын, ужвы ари ноябрь 11 апны йакӏвшахыз ауи зымгӏва анахьанат ауагӏахъаква йырдырбахтӏ. Ауи чӏапщара цӏас рыцӏа йзаквхӏкӏыз ужвы йгӏадзынгылуа асабиква хӏапхъанчӏви йынкъвыргуз ацӏас ужвы йгӏадзынгылуа асабиква рхъмаштылырныс, йырдырырныс ахъаз акӏвпӏ. Йара ауи апхъала ачымазагӏв йызгӏвайхъ драштылра ахъазла уахъынла йызцунта уарад йырхӏвун, йгӏахӏван, йхъвмаруан, ауасамцара ачымазагӏв йызгӏвайхъ драштылуан. Ноябрь 14 Абаза муниципал район Псыжв гӏвбахауа апхьарта апны апхьагӏвчва, анабачва йгьи арыпхьагӏвчва злаз анйара акӏвшатӏ. Ара ЕГЭ алалра йазрыхвитуа, йцӏыхъвахауа алацӏарагӏвра анаквшвауа, датшагьи азцӏгӏараква рагвныргӏврала анхараква акӏвшатӏ. Ачӏвагӏагӏвчва йалыргата алацӏарагӏвра азрыхӏазырра йгӏаквчважватӏ, архъвыхраква тшырзрыхӏазырра апны анабачва асабиква йшрыдынхалуаш йалачважватӏ. Ауагӏахъа культура урышв бызшвала йгьи аурышв культура цри бызшвала йгӏаквчважвауата алацӏараква ргӏвытӏ Россия уацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра апны зкъаруква зырхъвыхуаз апхьагӏвчва. Ауи анкъвакъвра апны йгӏвбахауа гыларта гӏатигатӏ Гвана Султӏан йыхьыз нкъвызгауа Псыжвкыт йгӏвбахауа апхьарта апхьагӏв Шогьан Араби. Йпщбахауа класс апхьагӏв Шогьан Араби йыквлагӏвчва, йыцапхьауа хвыцква рапшта ансимшы дгватшныта апхьара сахӏатква дрыздзыргӏвитӏ, хъвдаквцӏара зйымата йдерсква йырхъйитӏ. Апхьара бзи йызбауа дсабипӏ. Араби ныбыжьла дхвыцызтӏхӏва швабыж ахъвыцра цӏолаквала дырчвыпӏ. Ауи акӏвзапӏ Россияла йакӏвшаз алацӏараква ранкъвакъвра апны йынхара згӏалыркӏгӏаз, адиплом згӏайквнадыргаз. Администрация хӏархӏвтӏ, араса ари анкъвакъвра аъапӏ, швалалра атахъыпӏ, йпщбахауа класс уалагата, ауат йыззыгӏвуашагьи уашынырхӏвауа асабиква йрасхӏвтӏ. Йхӏырбара атахъыз атема швабыжта рахӏа абызшва, акультура хӏазквчважвара атахъу, швабыжта йсгвапхатӏ акультура агьиква хӏгӏаквчважвауа ахъазла. Асабиква йрасхӏвтӏ агьийын, рахӏа йгӏалызхкваз азджьакӏ урышвлагьи ргӏвытӏ, азджьакӏ абаза. Араби абар йшыжвбаз апшта абазала йызгӏвуашта акультура сгӏаквчважвныс стахъыпӏ йхӏван, ужвы абауаса йгӏвытӏ ауи алацӏара. Урышв культура дгӏаквчважватӏ йыбызшвала. Урышвлагьи йгӏгӏвытӏ, абазалагьи йгӏвытӏ, абауаса йхӏщтитӏ. Шогьан Араби йгӏвыз алацӏара апны аурышв культура гӏваца гьакӏвым дгӏазквчважваз. Ауи ахвыц йпсадгьыл хвыта йаквицӏауа, ауи йазйыму абзибара гӏайырбатӏ. Сара алацӏара апны аурышв бызшви акультури сгӏаквчважвун. Псадгьыл къраль агӏвычӏвгӏвыс дъаншаз бзи йбара атахъыпӏ. Хӏара хӏпсадгьыл Россия швабыжта йпшдзапӏ. Рахӏа зхъазла духу хӏыбызшва пшдза акӏвпӏ. Абызшва ауагӏаква аднаргылитӏ. Аурышв бызшва байапӏ, пшдзапӏ, ауи аурышв культура гьарыдзуам. Абызшва аъамкӏва акультурагьи гьзазлашым. Араби йцхърагӏаз, дызрыхӏазырыз йарыпхьагӏв Ныр-Зухра лакӏвпӏ. Ауи лынхара гӏалыркӏгӏауата аразыра швъа гӏалырттӏ. Шӏыцракӏ рбитӏ, акультура цӏолата рыцӏа тшазирыхӏазыритӏ. Апхьагаква ахъирышвтиз джьара дпшгӏитӏ, джьара закӏ гӏайаутӏ, йара дпшгӏитӏ. Акультура зырхӏвауа гӏайгвынгӏвытӏ, рыцӏа йауацӏыхта, рыцӏа дапхьатӏ, дапшытӏ, ауаса сабапра ду алапӏ. Ужвы йшыжвдыруа апшта, хӏыбызшва швабыжта асабиква йгьчважвум хӏхӏварыквынгьи, йара ауи акӏвпӏ йшаъу, швабыжта йчважвауа мачӏыгӏвпӏ йхӏыму. Араби хӏыбызшвала цкьата дчважвитӏ, дапхьитӏ, ауаса чкӏвынква йырдыритӏ. Ауи хӏыбызшва акӏвымкӏвагьи ахьарта апредметквалагьи бзичкӏвынта, гвыбзыгъачкӏвынта дапхьитӏ. Ауаса рыцӏа са тшызынайырхаз абаза бызшва йгӏалихыз швабыжта йзаргванпӏ, цкьатагьи дчважвитӏ, ауи ахъазла йара йыбызшвала йгӏвытӏ ауи алацӏарагьи. Анкъвакъвра апны зынхараква гӏалыркӏгӏаз зымгӏва Москва йдрайгван арчвхъвагаква рнапӏыцӏарцӏахтӏ. Хӏкъраль акъала хъада збаз араби мурадта йкӏытӏ апхьарта амщтахьла араъа апхьара дгӏайырныс. Темыр Альбина, Малхӏважв Олег, Къарча-Черкес ахабарква. Россия ауацӏала йакӏвшаз алацӏарала анкъвакъвра апны бзита тшхӏазырбаз хӏреспублика йауу асабиква йагӏвсыз амчыбыжь аправительства дзы йдрайгватӏ ахӏвахӏвражваква ззынадырхаз дрылан Шогьан Арабигьи. Анкъвакъвра йалалыз хӏреспублика жвыгӏв-районкӏ йауу асабиква рпхьадзара 1000-гӏв йайхӏан. Зкъаруква зырхъвыхуаз йпщбахауа акласс йгӏашӏарышвта 19-хауадза йапхьауа ракӏвпӏ. Зынхараква рыцӏа йайхьта йырпхьадзаз асабиква 27-гӏвы йнадзитӏ. Ауат адипломква рквнадыргатӏ йгьи согӏата мобильна телефонква рнапӏыцӏарцӏатӏ. Псыжв кыт йгӏвбахауа апхьартапхьагӏв Шогьан Араби йынхара гватра азалырхыз швабыжта даргвышхватӏ. Ари йапшу анкъвакъвраква мурад хъадата йрыму аурышв, ацри бызшваква йгьи ауагӏахъа культураква ртшауацӏыхра ацхърагӏара акӏвпӏ. Хъибльахьыргӏа Мухӏарбий Асиати ртгӏачва насыпла йырчву сквш швбжакӏ ацгӏарбзазатӏ. Зыла хьазакӏхаз агӏвыджь унагӏвара ангӏандырша йапхъахауа амш йгӏашӏарышвта уахьчӏва йъагӏадзазгьи агвыргъьарагьи абаргвыраквагьи ацагӏвыршитӏ. Йгӏарыцӏагылыз ахгӏвы сабичва абзазара йаларыжьтӏ. Албыргӏан кыт йауу Хъибльахьыргӏа рунагӏвара пшдза гӏандыршищтара сквш швбжакӏ цӏитӏ. Ауи лъахан ауралагьи абаза цӏасква анкъвыргауа, ахабзаква хвы арыквырцӏауа йтгӏачвапӏ. Абзазара агӏвагван ауыра арыхъвартаква йгӏарылсуа Мухӏарбии Асияти уахьчӏвала ргӏариквала, ауат рсабиквала йкӏвыршата руасаражвра агӏамта йапылитӏ. Абзазара апынгьи тӏакӏвгьи гӏапсараква хӏыман, щта, зымгӏвагьи хӏа йхӏапшын, зымгӏвагьи ужвы йрыму машинаквагьи рымата рцӏайквагьи асадик йырго йгӏаргхуаз йгьаъамызтӏ. Хӏа хӏпсазтынгьи хӏа хӏпсара хӏайгвыргъьахитӏ, хӏсабиква хӏырзыразпӏ, йахӏрыпхьатӏ, рщапӏы йхвынхӏыргылтӏ. Ужвы даргьи ртгӏачвахан, пумащалахӏта, гӏальаматчкӏвынта йбзазитӏ, дасу йынхарта йымата, дасу йбзазарта йымата. Аунагӏва йгӏвнулагьи сырзыразпӏ, хӏунагӏва йгӏвнугьи нхитӏта йбзазахитӏ. Хӏаргьи, Аллахӏ йшьквырла, жвынтахъа пшдза ззгӏайыз хӏрыуапӏ ухӏвауаштӏ, 50 лет ари йгьгылам, убзазата, усабиква рсабиквагьи убахуата. Хӏразыпӏ, Аллахӏ хӏизыразпӏ, абзира зчӏву зымгӏва Аллахӏ йакӏвпӏта. Йалахӏ, ужвы йгӏайыъу ачкӏвынквагьи абари хӏа 50 лет шхӏшнацбзазаз апш йацырбзазата, ауахьаулагьи Аллахӏ йыхӏвахуа, Аллахӏ дгӏарцхърагӏауа йчпа. Сквш швбжакӏ цӏуата йацбзазауа агӏвыджь уахьчӏва пшта йырдырхитӏ йапхъахауата йанабабаз, йанабадырыз. Йара ужвыгьи ауи алъахан йгӏарбжьашваз алахӏвара апхара гьымхьытӏ. Ауи ахвыльхвгӏи абзыльхвгӏи акъыль акӏвшвари азыргӏвари хвы аквырцӏауа йшгӏабзазаз йаквшахӏатхитӏ. Хъибльахь Асият лакъыль бальыгъ днамдзаскӏва тахӏа дцатӏ, ауаса дчкӏвынта далаган атшыгӏва дахчагӏвхатӏ. Са школ сцун, йаргьи анхарта дгӏалбгӏун щапӏыла, аслужба дгӏайхсахӏатта. Сидрума, хӏагӏвысуан, хӏнагӏвысуан, ауаса хӏабабатӏ. Уадыргӏвана архъа апны апхъа ученикква уборка йдрыцунтарыз, ауаъа апны хӏхъайгылуан, хӏгӏабгъайгахуан. Ауи амщтахь дгӏасачважвауа хӏалаган, сан саб йгьрымуазтӏ, йрымурыгьи хӏылахь аквшван, йахьчӏва йъагӏадзазгьи хӏакъыль аквшвауа, хӏажва закӏыта, хӏбзазара шагъьхӏчӏвуш ацӏыхъва хӏтагыла, хӏсабиква рщапӏы йшхвынхӏыргылуаш ацӏыхъва хӏтагылата хӏгӏамгӏвайстӏ. Мухӏарбии Асияти ргӏариквала ауат йгӏарыцӏагылыз ахвыц-хвыцквала йпсыпынкъвгитӏ. Рынцӏра ззынарху ауат ракӏвпӏ. Атгӏачвагьи рандуи рабадуи рпхарала йкӏвыршапӏ, рыцӏа йхвыцдзаквугьи ргвы зыршышыз агӏаншараква ргвалапшдзаква йгӏарылахитӏ. Птулка сшырчауа, дада апхка сшйыццауа, нана бзи дшызбауа, дада бзи дшызбауа, папади мамади, Марати Айнади. Йалахӏ, уахьчӏва хӏшбзазауа апш абараса хӏапхъигылата, йызгӏвадата агӏвыджьгьи щардала-щардала хӏсабиква рыхйар хӏыцырбауата, йызгӏвадата хӏихъырпата, йалахӏ, щарда хӏацырбзаза. Хъибльахьыргӏа рунагӏва апны йанакӏвызлакӏгьи швапха гӏазхъырхуа, йызшӏацӏгӏауа ахӏбачва ракӏвпӏ. Уахьчӏвала Мухӏадин йасйати ракӏвпӏта ахӏбара зчӏву, хвыцгьи дугьи ауат ргьагьара тшазыркӏкӏитӏ. Тьмыр Альбина, Алиева Галя, Гьадыгв Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу анатра алхӏыргитӏ. Аканал ачвымрыпам, дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа апхара 17 градускӏдза йхъалуаштӏ. Ацх апхара градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 5 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район ащыбжьан ахӏауа апхара 19 градускӏ йнадзуштӏ. Ацх апхара градускӏ йнадзуштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 4 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа 17 градускӏдза йпхуштӏ. Ацх апхара градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 4 метракӏ йнадзуштӏ. С 29 октября по 4 декабря в Кисловодском цирке «Тайна пирата».